Perkenalkan penyedot debu dari Philips ini, tidak perlu kabel, bikin ribet. Vacuum cleaner ini sudah menggunakan baterai, kapasitas yang besar 2200 mAh, pemakaian maksimal 60 menit, ada 6 aksesoris dalam pembelian, pasang mesin vakum dengan alat penyedotnya, sesuaikan alat dengan area yang akan dibersihkan, sapu kotoran dengan cepat, teknologi baru, motor lebih kuat. Untuk sudut dan celah sempit, Anda bisa gunakan yang ini. Untuk tempat yang sulit dijangkau, gunakan alat yang ini, bersih, memudahkan kita dalam bekerja. Buruan check out keranjang oranye bawah, atau kamu bisa kunjungi toko, lewat link di komentar dan deskripsi. Terima kasih.